Հայ Դատը ինչ որ գործողութիւն չէ, Հայ Դատը առանձին ըմբռնում չէ, Հայ Դատը գլոբալ ըմբռնումի մէկ աշխատանքային դրսեւորումն է։ Քու կարծիքովդ այս բոլոր, այս մեծ համակարգին մէջ կամ մեծ մեքենան, որ կը գործէ Սփիւռքի մէջ արեւելեան ափերէն Միացեալ Նահանգներու մինչեւ Պէյրութի կեդրոնը գտնուող Միջին Արեւելքի գրասենեակը Հայ Դատի, քու կարծիքովդ ի՞նչ է ընդհանուր այն գիծը, որ պէտք է highlight ընել, որովհետեւ դուն նաեւ հայդատական ես ի վերջոյ հանրութեան առջեւ, տեղ մը, տարբեր փուլերու գործած ես այս մարմնին մէջ եւ կարծեմ, վստահ եմ, որ տարբեր յաջողութիւններու հասած ես, սկսած Պէյրութէն մինչեւ Ֆրանսա։ Այո, մենք սովորութիւն ունենք, որ անձնական յաջողութիւնները կամ հաւաքական է, որովհետեւ Հայ Դատի մէջ է որ ըլլաս, զինուորագրուիս, դուն ինչ որ հաւաքական գործի մէկ ներկայացուցիչն ես։ Տակաւին զինուոր ես Հայ Դատի։ Միշտ, երբ կարելի է զինուոր ըլլալ, է դադրիլ։ Երբ որ զինուոր ես, ըլլաս զինուոր, ըլլաս սպայ, ըլլաս գեներալ, ինչ որ ըլլաս, երբ որ ծառայող ես, չես կարող ծառայողական դաշտէն դուրս գալ մինչեւ վերջ։ Սա նուիրման մեր դաստիարակութիւնն է։ Հայ Դատը, իմ պատկերացումս, Հայ Դատը ինչ որ գործողութիւն չէ, Հայ Դատը առանձին ըմբռնում չէ, Հայ Դատը գլոբալ ըմբռնումի մէկ աշխատանքային դրսեւորումն է։ Հայ Դատը եւ հայ ըլլալը ի՞նչ կը նշանակէ։ Այսօր կը նշանակէ ըլլալ պետականակենդրոն, պետականամէտ, պետականասլաց։ Միաժամանակ ըլլալ համահայկական։ Ըլլալ համահայկական թէ որպէս պետութիւն, մտածել համահայկական ընդհանուր շահի եւ պաշտպանութեան, հայու պաշտպանութեան մասին, ուր որ ըլլայ Աբխազիա, թէ Քիեւ, թէ Զիմբաբուէ, ուր որ հայ կայ, պետութիւնը պէտք է պաշտպանէ, այսինքն համահայկական պէտք է ըլլայ նախ պետութիւնը, բայց նաեւ մենք բոլորս։ Եւ այդտեղ է դժբախտութիւնը, որ Սփիւռքի մէջ, կը յիշեմ մեր նախորդ զրոյցի ժամանակ, այդ 5 տարուայ զրոյցի ժամանակ խօսած էի կղզեակներու մասին։ Նոյն վիճակն է այսօր, կ'ապրինք կղզեակներու մէջ, այսինքն նոյն Ուկրաինայի հայութեամբ կամ Բուլղարիայի հայութեամբ կամ Լեհաստանի հայութեամբ, Ռումանիայի հայութեամբ ոչ ոք չզբաղուիր։ Այսինքն, ոչ ալ գիտենք ինչ կը կատարուի։ Այսինքն եկեղեցին ունի իր հոգեւոր հովիւը կամ առաջնորդը, Բարեգործականը ներկայութիւն է Ռումինիա եւ Բուլղարիա, Դաշնակցութիւնը ներկայութիւն է, ասենք, Ուրուգուէյ, Արժենտինա, բայց եւ այդքան։ Եւ իրենք իրենց իւղով կը տապկուին։ Ներգործութիւն չկայ։ Չկայ։ Այսինքն համահայկական մտածողութիւն չկայ, բացի մեծ կառոյցներու մէջ ընդհանուր ժողովները կամ համախմբումները կամ բանակումները, որ համահայկական են, այդտեղ կը դադրի համահայկականութիւնը։ Եւ չենք մտածեր, որ հայկական թատրոնը, որ կը ստեղծուի, պատկերացնենք, օրինակ, Բուլղարիայի մէջ, ինչու չհասնիր Փարիզ, ինչու փարիզեան պարախումբը, Երազ պարախումբը չերթար Քալիֆորնիա, որովհետեւ համագործակցութիւններ չկան։ Ինչու, այսինքն, կը վախնա՞նք իրարմէ, Վարդան։ Չէ, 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 անկազմակերպութեան խնդիր է։ Չունենք leadership, որ կազմակերպէ, աշխատի, մարդ հայթայթէ, որպէսզի այս աշխատանքները դիւրացնենք։ Հետո նաեւ mindset-ի, մտայնութեան խնդիր է։ Ինչու պէտք, ինչու աշխատիմ աւելի, ինչու յոգնիմ, երթամ, պրպտեմ, որ Ուրուգուէյի մէջ կամ Իսպանիայի մէջ ով կայ, ինչ կայ, որու հետ համագործակցիմ։ Ես հազիւ հազ Փարիզի մէջ, միւսը հազիւ հազ Լիոնի մէջ իր ազգային, որովհետեւ բոլորս գործ ունինք, գործէն վերջ քիչ մը հայկականութեամբ պէտք է զբաղուինք։ Իսկ հայկականութեամբ զբաղուիլ կը նշանակէ կազմակերպուիլ, կազմակերպուիլ կը նշանակէ կառոյցները ստեղծել, կառոյցները ստեղծել կը նշանակէ վերապատրաստել մարդկանց մակարդակով, այսինքն վերապատրաստութիւնը ոչ թէ միայն այդ աշխատանքի հետ կապուած է, այլ մակարդակով մարդկանց հաւաքագրելու, որպէսզի գործը ըլլայ որակեալ։ Մէկ խօսքով աշխատանք, աշխատանք, աշխատանք։